Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog hnub vas thib 23 lub 8 hlis ntuj 2020. Qhov nej tab tom pom tam sim no ntawm no kuj yog nyob rau ntawm peb lub liaj. Tam sim no cov liaj cov teb los nws kuj loj thiab ntsuab xiab xiab zuj zus li qhov nej pom no lawm. Yog li ntawd kuj yog ze rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug ib xyoos puag ncig yuav rov qab los txog dua. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm uas tej qoob loo loj tag, yog lub 9 hlis ntuj lawm, kuj yog ib lub caij nyoog uas kho siab tshaj plaws. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg nyob rau qhov twg tsis hais lub teb chaws twg los yog lub zos twg, lub sij hawm no yuav tsum xyuam xim ceev faj txog, saib xyuas tej qoob tej loo no txhawm rau tsis pub kom tej tsiaj tej txhu nkag tau mus noj los yog tias tsoo laj kab mus noj, kom ua rau phum laj puj los yog hais tias tej qoob tej loo los xiam mus. Vim ua qoob no ib xyoos puag ncig xav kom tau txais txiaj ntsig zoo. Tam sim no cov nplej no nws loj kawg nkaus thiab siab kawg nkaus li lawm, nws kuj txij kiag li ntawm ib tug neeg lawm na. Nws yog cov noob nplej ntshav na ntawm qhov nej pom no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais nyob deb nyob ze yuav tsum rau siab ntso rau lub luag qoob txhim kho kom zoo, phwj qhov yuav kev kub los kom thav raws li lub sij hawm yuav noj tsiab peb caug nyob rau 2020 thiab 21 no.